wak besana dia wai tham chupola pun besa kadaka kaya hangga bahay niyang lay Hindu tuti dia wai tham chupo sama bedor mapagui thangba ha Kepung bupang no wai tham dia chupok di thai chupo pang kaka kaya hangga kay niyang lay Hindu munisyo nung lay kiyang ganang bahay dia wai tham chupok sama bedor makamay mababuk kamay thangba Bahai tongbai bai song wan sugon rok jotono kaham no tongbai nai noi getini angtamo kok no tuyoi kok sanani thangoi tong norok thanen nugoi no soiman kana je khoroksa moharas tam hi chitto da tam mani angasu bini mungrok mention khanani thanglia angasu najaklia bini mungrok khaisi boaro kaisa kok samani ang tini o kok sana thangya poila norok buji di je angkuno christiano bo sanani thangya hindu no bo sanani thangya hamya henai do angani channel lo ang omhai kok sana si thangya Piaba ang sanane musungoi masaka tini hingkai. Bosao je tuyo chopoka hingkai ponni tok da khawai thano. Mane tok ni tam wak da khano omhai rok bini prosno. Je tuyo chopok jaka hingkai je nijini joto pogoi thang. Bokai sao ma baba no bondo pogoi thang oi. Ma baba no keo pogya do. Dharma pogoi thang o hinjau. Tini aro kaisa kok tui tam tini o tui no ang kisa obon tui norok bai share khainai short share hai che ang bisi kok sakalak tui nadi tui ungkha jemon ani uri moila nangkha sitra nangkha obotong bai kaknai ani yak bai hopre oi o moila kaglak bo ekmatro bono kakri manai sabo hingke tui ani yakungo khi nangkha slapoi O kino kagrin nan hingge sabo tui ani nok sitra ngoi tongkha nok hunani thanga hingge ri bai simi huoi o sitra kaglak tam nang ke tui nung leptino thanga hingge tam tlang thang tui nin khikrung ni khi sunani bagoi haisi tui phungai posakha hingge nung tam khlai nin mukhang su tam bai tui bai tahani mukhang su nin mukhang go sitra tongmani kaknani bagoi nung brush kake tui bai brush o colgate je tongman buku bisingo abo sakro bo khibo tam khaine ke obo khipna ni bagai o tui koreng ke nung fu ka khibo obo thangla tam ke obo hobai man pore ke sitrang hoi thango tui je sitra manui no khibinani nornani a jaga tui no use khlai jago sung tui boro use khlai jotto jaga si use khlai jago jemon nomdi जों मुताय खायनानि सिगां पुननो तम खलाय तुइ बाय तुकुरिउ तामनि बागै हिंके ओ पुननि सागो केबनि खुक्तुइ दा नांगै दंखाना ओ पुननि सागो केबनि याकुं दा नांखाना आमहाय वानसुगै ओ पुननो तुकुरिवै फ्रेश खायु परिष्कार तकनो बाहायनो राथानानि सिगां परिष्कार खाय तुकुरिउ तामके मयलानो खिबिनानि सित्रानो खिबिनानि Tini chung borok thui mani yagolo bonugo o borok thui thangka hin sikai ke bono tam khlai chung tukuriu jiaro ga asuriu maksa tui kutung muthungo tukuriu tam ni bagoi bono poriskar khai rohoro thui thangmani yagolo phano bini sakni pap sap tongmani thangtung hinoi o tui bai tukuri rohoro haiji naithok klai sajok rohoro abo christian nungthung hindu ungthung thui mani pore ke tukuriu chung nugo hingga ku thui thangbai sogoi phaiga hingga tam khlai tesa tuku layu je bini sakni dus pap saya ani sagoda slap phakana abo dus ungnai tuku ya thang kangke tuku layu o tuku mane bisingti hingke nini sakni dus thang payu no tuku ma bai siming yako noko thang mane pore glaso tui nawoi tul sibolai bai tesa tui no bokhro goriu tam ni bagai hingke noko hamnani sikang tam hingke nini sakni jeta saya chukya thangtung awa tui tini sei Christian rok je tuyo chupok jakmani abo chupok jakai no poni toknani abo haya jenu sungsaro tongpru jenu tongoi phaimani chawai phaimani sitra tongoi phaimani sitra wansuk phaimani borno saya khlaimani borno saya mokol bai naisikmani borno neslemani jolimani risi nangmani o beba
nung agi je tongoi tongmani nung tukuoi nini u hamya no khibisidi nini sayar no khibisidi tini ni simi nung borok katal katal মানে পরিষ্কার ও যেমন পন্তু করি মানে হাই ও বরক বা কাতা লুংখা বিনি ওয়ানসুক মুং কাতাল মা ওয়ানসুক সেনাই ও সালনি সিমি ও জরানি সিমি বিনি কক সামুং মা সালাই সিনাই বিনি নাইসিক মুং মা সালাই সিনাই বিনি থাংमुं নুংमुं জাमुं বেমাং মা সালাই সিনাই হাইছি ও সালনি সিমি বতামু হিকাই কাজাম থাঙ্গা কাতা লুংখা আবহাই হনয় তুগুরিউ জুইবাই abo kuno puntok khanani aboya tini thaisuk bufang sora kangke anaros bufang phainai ma haiya mo abo bujina nangna haisi buji abo koprom kok sakai unglak kebono yesi sulai kokta sadi amo batpar omo chaya nai tini khoroksa nung buji tongnai kali mutai no nung khoroksa dharmik borok ne sak no puro broi tong khangke dharmik borok kya bono hinsa khlaya haisi dharmik borok kya bono yesi suloi bohai hinai saya haisi dharmik borok khangke bo dharmik ni kok sau borokno walai rina ni kok saya borokno jol rina ni kok saya borokno nasla laina ni kok saya chungti prasa kisi sa tongmani jagao umahai ga jodi borok ni bo brand no borok ni bokhrogo dawai tong khangke chung borok bai borok no sini tipra sabai tipra sano jong bulai butalai painai haisi kebo borok kebo no sotonia je nung Kristen masi mangunai tini jotoni jibono no je Kristen ungmani uklugo tamo reason je Kristen ya puro tamo reason tongo jotoni no je baksa borok Kristen ung ya puro kumama mutai khaka hase hamya bo Kristen ungmani jagolo bo hamoi thangka tini bo je jaga hamo bo ajaga thangnai tini main nahar mung Kristen hingke nijini langma mu thangjaknani hai ni bagoi baksa Kristen ungu tini abo tuyo chupuk rekhano puni wak ungoi phainani abahaya tini abo kaisa borokno kaisa mani tongmani borokno tola khiklai sukmani klayo haisi kebo sotonia nungmase ma phainai hine joborosti kebo no khaiya tina ang Kristano bo kok sao bo mutai khulumbo bin mutai no nung hamya sanani kokya bo mahai bini mani bo mani tongo bini mani bo mani tongo nini mani nung mani tongo tina ang Kristano bo kok no sao bo hindu mahai hai obo sanani nini kuno proshno kurai jong decide khainai saba jong bizar khainai sabo jong mahai ta thandi mahai ta khlai din sanai jong sabo ব্যাপার ডিসাইড খাইনাই কুসুগো তংমাই নাইখলাই দङ হাইসি বসে ডিসাইড খাইনাই নুং ডিসাইড খাইन साबा नुं डिसाइड खाइनि साबो आबोनि बागै न केबो इसे तासुलि हाय केबो जों खाबिले मांगलाक बले हाय केबा जों बिलिलासे तंलाय मांगलाक बले हाय केबा आबो हंगे बरक न ब्रेन वाश खायो बरक न बुलाय रिनानि जलि रिनानि नासलाय रिनानि ओ लामा हायजे मा दङ आंखाय tini example tege sako borok hospital klai tongkha tini o borok ni sako thui nangu hinoi sawai tongkha angke ang borok ni thui talang liya ta ang pun ratharoi pun ni thui botol thaini thai tamkai talang thaka bin busago danani hinai o borok bada bachi no bachi glak bo jibono bachi ya bin sako nangmani hingkai pun ni thui nangya bini sago nangmani borok ni thuisi nango bini sago nangmani borok ni thuisi nango puni thui nangya tok ni thui nangya takun ni thui nangya haisi borok ni thuisi nango apono bujina nangna haisi tini kubangma Kristen rok tini nini o kok samani no nai tongkha haipan Kristen rok kebo social media phayoi nini kok ni ulta jawab rinani naiklak tamke Kristen rok no phurungjak mane alada haisi Kristen rok no je bujok mane alada khoroksa borok nini bago hamya sayoi tong khangke nung bion bona hamya ta sapidi nung bini bago susi suri phidi hinjau susi suri di
bosiya tamu khlai tong bosiya tamu sawi tongkha surisi sani hinui sawo ulta jawab redi hin saya tini kubangma Christian rok jodi okhore saka hingke media o kok ni uttor jodi rikhangkai mungsak pungnani si lama mangla khaisi asuka sanai kintu saglak tamke Christian rok phurungjak mani juda tinan kun hindu no ba hamya sana thangya do norok ano joli jakpan mano ang duno pokhe no sawo ang Christian no bo kok na sawo je borok mutai khainai je borok mutai pujinai mutai surinai mono hamya ta sati bo tamu khlai to obo joto decide khainai kuchugo tongoi naiklani se decide khainai nung jas nung Christian ke nung bin bago suridi nung mutai pujinai ke nung o Christian ni bagai mutai ni thani sandi hai sibile hai ke se thanglai tini hai ke jodi salai tong lai khele ongya tini je sanai baba মহারাজ হিনাই bo onek giani borok kubangma borok bono bin buskango thanga botok botok khulumo bo kubangma borok na asirbat diu hamdi chadi kaham klai tongdi sukhi khai tongdi abo si bin kam borok na wala nani batpari nani aboya tini nung Christian bisingo nai na khenugo Mother Teresa sungno kubangma gorib busarok no nugoi tongmalia ngoi bo bini sak kaijak liya bo baithang kaijak liya bo o gorib busarok no tuyoi bini family sna boy kubangma lak gorib busano bo pusimani torimani poridimani tini Mother Teresa ni murti statue sanamjak tamni bagoi aboni bagoi tini nung je gorib busarok no poridimani je gorib busarok no tonimani abonin bagoi hamarisi nung khatir hormani si bo nung thuye thangmani pore si nung o hamari thangmanai nai kemo nuklak ni hamari angbo nuklak je nini logi tongai bo nuklak nung simi se saimana haisi o hamari busuk tamo manai no bo hamari manai no abo ang o maharaj o baba no bang hamia hiya bini kok samani sayani bagoisi ang masa chewdini abo kemo target ta khaidi o belai chaya target khemani tini Christian school kubangma tongo Christian school o non je Christiania Hindu ni busarok se bangule kubangma hajar thangnai mani sena nol school o thangnai mani wanjui rong ni busarok ta sono koplum saise lap kori Hindu ni busarok mangsi ngai o maharaj nin kok ni mote ngai aro Christian school ke Christian rok simi si poris nai te kone pori mangla ki makokta hayable surunani porinani ebo surunani porinani obo joton poriman joton surungan nung tini free pori tingkha nung tini gorib rong ri chumri oi tongkha abonin bago se kaham sungnin bago prarthana khayo sungnin bago motai rong thani sano nung tebo kuchukungdi nung tebo kotorungdi chini tiprasa gorib busarok tebo nini thani thai manthong borok ungthong nini bisingtui abose chung prarthana khayo abose chung motai rong thani sano ngabono request khayo borok no sakangna ta nai disin borok kisi sa tongma jaga no emne se chin bubagra borok no chapnani phaising thangoi tongo bahai klai tiprasa rok no joma khlaiman aboni bisingo chung dormo rok no nahalai mahai salai walai bulai kaglai thangai chung bahai nai basu kisi sa tongma jaga o obono request ani jotono je ani video nai tongai jotono koyo kono Hindu Christian hinai tawala lai di please jotono janjani mani haisi ngangte bisi kok sana thanglia bayap song hambai norok no paithak jora an video kurungoi tongmani bagoi ngam malai nai norok pai haino hai next video hambai